Cepetan dong. Porok aja sabar ini. Apaan sih? Pasti kaget tuh. Leha, lu pergi kemana sih? Babe lu sama nyalu nanyain lu. Orang mau nolongin orang sakit juga gimana sih? Kok cakil kan? Iya. Luk. Luk. Kenapa, Pak? Penyakit gua kumat lagi, Luk. Aduh, syukur. Emang aku boleh begitu? Nolongin dong. Mau nih, bukannya nolongin. Makanya milih mantu tuh asal jangan kayaknya aja, kecintaannya. Luk. Terus lu mau bawa kemana nih? Lo kayak Puskesmas, Bang. kagak baik, ini mungkin lu bawa ke material. Belum apaan sih bukannya nolongin nih. Mamang nolongin nih. Sebel gua sih. Gua sakit banget hati gua masih. Dia kagak boleh begitu, Bang Bulung tolongin sih, buruan ih. Ayo, Gendong, Mau Be. digendong? Iya. Gendong deh. tangannya jangan di atas, jangan di jalan. Kasar dong. Gimana sih? Udah jalan deh. Sakit banget hati gua. Ya udah sakit-sakit ngomongin lagi. Orang tua apaan itu begitu? Emang udah sukanya anak dipindahin sama orang lain. Berarti kan kagak enak gua rasanya. Oh, dari tadi Lu kita mulu. ngomel mulu, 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 mulu sekali yang dulu-dulu lu juga bisa udah. Be, be, be.